Bokajan subdivision angkang Silonijan Revenue Circle angkang apartment Silonijan alongkido Assistant Revenue Officer mate ARO abang amithanga sahem kachedo de derajok raratum penanga ke sungching tang nang lupusi KSA arnam lang pia ro pen pherangke tumangno lamjai Silonijan Revenue Circle ke Sarupathar Deopani Nilip Dwarbaguri Lapen Socheng Thanta constituency lapho anapansi parlopondo laso angkang arlopen lag isianamulu aradoji Lalag isya muni datum asumar pen pulotangte nangba thujilang. La swang bong pen muni datumar nivangsi kapre ka son pen kenang sorasai dokok titi. La sona hut penangan asai ke ARO alongta akenang lake pata kaselam ridak made signature hai hua kenang dover titi. La sona pora hu rongarar tum heloving pen wang sita ARO bang kabider tiga jok chiruinang joi titiglo. Penang atum ke Heloving pen gari motor reserve pen suri atangka cepadam si vangpo. Lapen labda ka bangke abang nang cetong long leder tilo. Lapen penang atum ke Heloving pen ke bang atum Silonijan along hotel room chuenpo kalite adona rabahem chiburdam si boha kok tilo. Seta arnisi nini nithom mate hithi roikang thim ta ARO bang wang wedeti. Laso penanjo ningki oi ningki duk ahur pen lotangte ningki thi benta cedam jui tilo. Lasi jongsi rara phan sai ke klem piji aphansi ARO ke deng pulote apora teng pen sahem kachi doji aphansi sodak pen KSA arnam lang pia ro tom pen chuning rilo jongsi kali pulotang te hithi ruipen nithom niplian bake chewang nangji kali pute adular anut kaprek nangkitoi thuji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang aphanta kachuning ri padopon kinang sot pen alang latum dagang lephan isi signature ke NG phan seme nipli nipho la saman chipamam det seme chunpon pedati la pulo te alang letum ladak la so circle seme ladak pa dopen thangnat akam bangi det asona thaksin letum thigamlong lo la si non letum kachuning ri kang tumu bangala lo alang listame la bangso a duty bangi mesen pen la pen apora teng pen alang li chiklemi fasini tum mayin belchini riduno athe ko mane ba ke income certificate ke chislami fansame signature nang ko athe nonolom admission for students atum living charlie fan ke alang li hin pen science me en ponang ko lasona thasi kapre assign ong same alang li fan isi asuhina ko laso buthak pot pen pinangan ara to mag siksak dolo alang li at least weekly along pen batai pli dak alang li dak duty long present nang la pen alang li isi notice binang ji rat phan pachin nang ji public phan weekly along pen lan ani si bang lan ani bang te na chitong ji la so notice bang alang li pen ipon pe polote alang li phan ke bang jilangani long nilitum pen hala dak dam si ajat asai semen tum deng nang ko si nilitum Bokajan penanan terang Karbi Anglong.